Горӕт аразыны политикӕйы муниципалон ӕмӕ республикон хицаудзинады ахастдзинӕдтӕ иуӕй-иу хъуыддӕгты чи бӕлвырд кӕны, уыцы закъон ист ӕрцыд. Ныр уыдон хаудзысты комкоммӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн дзуапп чи дӕтдзӕн, архитектурӕ ӕмӕ горӕт аразыны уыцы комитетмӕ. Закъоныл схъӕлӕс кодта парламенты депутаттӕн сӕ фылдӕр. Уымӕй уӕлдай ма ныффидар кодтой республикӕйы сгуыхт журналисты ном. Нырмӕ журналистты хорзӕхджын кодтой культурӕйы сгуыхт кусджыты номӕй. Депутаттӕ ма ӕрдзырдтой бюджеты закъоны тыххӕй. Нысангонд дзы ис, республикӕйӕн федералон бюджетӕй 14 миллиард сомы кӕй радих кӕндзысты, уый. 9 миллиард сомӕй фылдӕр дотациты хуызы, 3 миллиарды та субсидитӕ. Иу миллиард ӕмӕ 800 миллион сомы бахардз кӕндзысты фӕндаггон хӕдзарадыл, 635 милуан сомы радих кӕндзысты республикӕйы экологон уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Уыимӕ ма финансты министры фыццаг хӕдивӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Зӕгъойты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, къаддӕр кӕны паддзахадон хӕсы бӕрц дӕр. Кӕд фарон азимӕ баргӕ хъалонтӕ ӕмӕ ӕндӕр фиддонтӕй 102% уыд, уӕд ныр уыцы бӕрӕггӕнӕн у 80%. Йӕ фӕкъаддӕр кӕныныл дарддӕр архайдзысты. Сидзӕр сывӕллӕттӕн хӕдзӕрттӕ саразыны программӕйӕн иннӕ азмӕ радих кӕндзысты 72 милуан сомы. Ныртӕккӕ рады лӕууынц 1300 адӕймаджы. Се ппӕтӕн дӕр цӕрӕнбынӕттӕ саразын республикӕйы фӕрӕзты фаг нырма нӕ кӕны. Уымӕй уӕлдай ма парламенты уӕнгтӕ ӕрдзырдтой фидӕн аз ног федералон программӕты тыххӕй дӕр. У нас появляются две новые госпрограммы. Это оказание содействия добровольному переселению в Российскую Федерацию соотечественников, проживающих за рубежом, и развитие архивного дела в Республике Северная Осетия Алания на 19-23 годы. В паспортах государственных программ на 2019 год предусмотрено больше, чем законопроектом на 2,2 миллиарда рублей. Это означает, что госпрограммы должны быть приведены в соответствие с бюджетом, и те цели, которые заложены в госпрограммах, должны быть скорректированы. Пока слабо прослеживается связь госпрограмм с приоритетными проектами.